Bon pesoal, nu sta li na rua inda ku pesoal públiku ki ten interesi di bai show di Comics Rafal dia 10 di dizembru. Gosi nu sta ta fala ku kenha? Melissa. Melissa, bo é di ki klasi? Kinta. Da un adivinha la. Adivinha, adivinha. Rotxa kai, moska djunta. Rotxa kai, moska djunta. É si ki adivinha? Ei, ei, adivinha ke lansa? Si algen sabe, ta ganha free pass. Ok? Ago, si algen ka sabe, el ki ta ganha. Ben, fla altu pa tudu algen obi. Carter. Moska kai, nau, i rotxa kai, moska djuntu. Ok. Ok, ken ki sabe, ken ki sabe ben. Rotxa kai, moska djuntu, ben. Ok, bu nomi? Liedson. Liedson, uh, adivinha, rotxa kai, moska djuntu, é kuzê? É klaru ki é nisisidadi, né? Ki ora ki kai i moska ta djunta. É si? Ok, minina fla ma é si, nton Liedson dja ganha un free pass pa show di Cómico Sarafal. Salva di palma pa el! Bon, dja parse más un uh, públiku li pa tenta ganha free pass. Modi ki bu txoma? Cleidiana. Ok, Cleidiana, el ta ben da-nu un adivinha. Si pesoal ki sta li konsigi serta, ken ki serta ta ganha un free pass. Ago, si ningen ka serta, el ki ta ganha free pass. Bu pode da-nu bu adivinha? N ten un kintal di di karneru, tudu óki N ta pasa nes, N ta pô-l un mó di midju ta kebe es tudu. Ken ki sabe? Bu sabe ben? Mo ku txoma? Jugador ku bola. E fla ma é jugador ku bola, é ka é? Ken ki sabe? No, abo ka pode, ne? Bo é di ekipe. Algen sabe kel adivinha li pa ben? Brother, bu kre fla? Ok, nu djobe kel brother ki sabe. É, é ki, é, é modi ki é adivinha? Ha? Modi ki é resoluson di adivinha? Pipokas. Pipokas, é pipokas? Ben li, brother, ben li, ben. Modi ku txoma? Rosalino. É adivinha di minina li. Bu obi-l ô nau? Nha, N obi nha. Nton, é kal ki é se rezoluson? É denti, né? É ka denti? Ok. Ningen ka sabe? Ok, nton el ki ganha free pass. Salve palma pa el. Agora si bu pode go fla ken é kuzê ki é adivinha. É panela kumida, eu ta bota mó di sal ta kebe tudu. É. Modi ki bu txoma? Juseila. Ok, pessoal, nu sta li ku Juseila. Juseila, uh, na kuzê ku kre partisipa? Kre da-nu adivinha, kanta? Adivinha. Ok. Spera mota pasa ku kamion. Da-nu adivinha. Avó di baxu, mai di riba, fidju la ta bai. Avó di baxu, fidju di riba, mai di riba, fidju la ta bai. Fidju la ta bai. Avó di baxu, mai di riba, fidju la ta bai. Ken ki sabe? Ken ki sabe pa ben. Ningen ka sabe? Ok, N ta konta ti 10, si ningen ka parse el ki ganha, ba. 1, 2, 3, 4. Avó di baxu, mai di riba, fidju la ta bai. Ok, tenta li. E planta tambarina? Planta tambarina nou. 1, 2, 3, 4, 5. Avó di baxu, mai di riba, fidju la ta bai. E adivinha kuzê ki signifika? Ningen ka sabe, nton nos amiga li ganha un fripasa. Un salva di palma pa el. E lenha, lenha, panela e Vapor e kel fumu, fumu. Ah, ok. Salva di palma pa el, e ganha. Bu sta fala ku kenha? Gilson. Gilson, uh, jogo é si. Bu pode adivinha, bu pode kanta, bu pode faze kuzê. Bu prifiri adivinha, ka si mé? Ya. Mas sabe, kel adivinha ku ta da, si algen li sabe, el ki ta ganha. Agora, si ningen ka sabe, bo ki ta ganha free pass. Ka ten problema. Ok, da-nu adivinha la. Ku pa riba, ku pa baxu, sabura dentu meiu. Nhos konsigi panha? Ken ki ta konsigi responde? Algen sabe? Torna ripiti. Ku pa riba, ku pa baxu, sabura dentu meiu. Algen sabe? Ok, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, ningen? 10. E kuzê ki signifika? Pratu, piteu, kel otu pratu kubridu. Ok, bon. Dja ganha free pass nton. Modi ki bu txoma? Anilton. Eh, bu ten nomi mo? No, bo ki ten di meu. Bo ki ten di meu? No, bo ki ten di meu. Ok. Bu sabe, dia 10 ten show di Comics Tarrafal. Kuzê ki, ki performance ku kre faze pa bu ganha o free pass? N ta kanta múzika. Un múzika si. Di ki artista ku kre kanta? N ta kanta di Rema. Di Rema, ok. Yeah. Responsabilidadi, ah? Pessoal, nhos ki é júri, nhos ki ta avalia. Pega mic. Baby calm down, calm down Yari so bu tene coach mas Follow tam, follow tam, follow tam Girl you sweet like phantom, phantom If I tell you say I love you, you know me funny yangam For your thumb Lo tengi lo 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 wo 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 oh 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 Baby got me be a lo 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 wo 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 Got me like wo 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 Baby got me be a love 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 wo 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 mm. Boa, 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 boa. Ei, vá, nu ta avalia si atuason se ganha ou não ku grito e aplauso, dependendo do modo que nhos faze. 1, 2, 3. Ok. Bom, mi xinti me ganha, então. E pelo fato de canta inglês também. Pega ali. Parabéns, já você na show de Comics Tarrafal. Ya, obrigado. Tranquilo. Ya. Pessoal, já aparece mais um que quer ganhar free pass para show de Comics Tarrafal. Mora com o chama. Dilma, Dilma, que coisa que você quer fazer? poesia. Quer a poesia? Adivinha? Ah, adivinha. Poesia ou adivinha? Adivinha. Ok. Bom, pessoal, é também da adivinha. Se nós conseguir certo, nós ganhamos free pass. Se que, que aparecer ninguém que certo, ele que tá ganhando free pass, ok? Então, dá adivinha lá. De dia no sono, de noite acordar. Acordado. De dia no sono, de noite acordado. Não, que animal. Ah, pá, nós é colega de escola, nós é amiga, nós se junto. Nós samura, não é? Amor, quem nós faz lá, não? Quem que sabe? Ok, responde agora. De dia no sono, de noite acordadas. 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 De certo. Quem? Ele? Como que chama? Rosane. Rosana que ganha, então? Parabéns. Eu ganho o free pass. Eu te quero, eu